umthetho. Vukani simke apha uThixo apha uthi masikholose ngaye ngalo lonke ixesha, sikholose ngaye uThixo, simthandaze uThixo, simthembile ngamaxesha onke. And ixesha lomthandazo alinaxesha kuthiwa uyalala, alinaxesha kuthiwa uyavuka okanye usendleleni noba uyaphi na, ngoba ufuna ukuthandaze nendawo le incinanana uyaphi uthethe noThixo wakho. Yenzeke into yoba uthethe noThixo, uyamthandaza uThixo. Ikhe yenzeke ii-miracles apho ufumaniseke uba tyhini uthandaza uThixo, ufumaniseke tyhini ngeli xesha ungathi uthetha nomntu ombonayo, ude ngamanye amaxesha ungavali namehlo qha kule nto ukuyo uthandaza uThixo. Uthi uThixo noba sewuvelelwe yeyiphi ingxaki ukhona ngamaxesha onke. uThixo usikhupha kwiindawo esikuzo, iindawo ezirongo. Uthi uThixo ngalo lonke ixesha masikholose ngaye ngoba ukhona uThixo ngamaxesha onke. uThixo usisiqalo, usisiphelo. uThixo nguThixo ongaxakwayo ngamaxesha onke. Asiyonto Thixo, asiyonto ngaphandle kwakhe. Kwinto yonke sikholosa nguThixo. Kuba siyafikelela nyani kwizinto, abanye zinto ezirongo. uThixo masikholose ngayo. Uthi vukani simke apha. Sanuhlale ebubini uThixo ekhona. Lonke ixesha kholosa nguThixo. Masimke apha, simke endaweni esirongo, siye endaweni yakwaThixo. Sikholose ngayo uThixo ngamaxesha onke. Uyasixelela, uyasigxininisisa uThixo apha. Uyasigxininisa uba uthi masikholose ngaye. Uthi liqonde ihlabathi ukuba ndiyamthanda uBawo, ndenza njengoko uBawo andiwisele umthetho. Vukani simke apha. Uthi masimke kule ndawo irongo uThixo ngamaxesha onke, sikholose ngaye ngamaxesha onke uThixo.